Biyang, di tao. Pangasim ko mamut alala anak ko. Di mo ya dayot ya po ko kanyak. Amumat asyak ti di makalan ni Kate. May kawa akno ya dayom ti apo ko kanyak. Awan na pintas amasakbayan ni Kate dito'y nanang. Iso nga ikuyog kun iti syudad. Kakaiso na anak kasapul akon itibak ng apaki asawaak. Ay, anak ko. Nabayag anag katang-katangak. Tila sinerserak ko ang trabaho. Tila nagnanaeda. Kasla akla pimpiman nga awan permanente ang trabaho na. Kanayo nakpay ama pa ay kanayat. Tama na nga lilaw met amin amatumtumpungak apakirelasyonan. Iso nga itata nakasapul akon iti lalaki amang itakder kanyak. Ken mangyaon kanyak iti kinarigat ti panagpiyag. Alaak met ti anak ko. Tapno mairanod met iti panagnamay ko ita. Kat, anyat ko na dyan nobyom nga eh. Kaya't nangalaan tanak mo iti balay na. Iso nga ruti nang ibaga nga alaak kun ti anak ko nanang. Mailiw nga min iti anak ni Dolphy. Tada ijay abroad dagiti anak na. Anak ko. Sige tapagrubwata kun ni Kate nanang. Uray di min alaan dagiti kawas na. Tanagaalas tumo laang. Igatangan minton iti kawas na ijay mall. Ala, huston, mare malo. Di ka nagsangit. Sana bale. Takunamot jay anak mo, adi naliwayan ti mangipasyar iti apukum dito'y balayo. Nagsakit nga min ti baro kong kumarilina. Siyak ti di makalan di apukok. Maladaga pa'y idi imbati ti inanakan niyak. Ngamita tadakkelan. Alaan na lata nakaslawan yan yaman na. Ala, panunutom latan para itinapintas amasakbayan ti apukom ti inaramid ti anak mo. Ay, saan matkit di nasakit tinakam ko ha? Tadakkel ti karbangan na iti anak na. Iso na laang tamay kawaak. Kinalaat na mo't ngaming tinangipanaw iti apukok. Agmay-may sa akon, dito'y balay mi. Ala, di kaunay agladlad ingit, kumare. Patsyak ang mairuam kan tumot laang. Ikararag mulatan, asapay kumata na saya at ti pagbanagan ti apukom, iti sidong ti agsyuman kan kuana. Welcome to Jenna Almoida Drama. Kate, iso ti bagbagakan kang asawak, ni Dadim Adolphy. Ala, agmano ka? Agmano ak, tata? Daddy ko naman. Ha? Daddy? Apay akasla naliday ka iha. Di mo ka di kaya tiagnad dito'y balay. Kaya't na, honey. Mabain na siguro, kan maikawan. O sige, itulod mo ni tagbalin na silad na hani. Tapno makapalasan. Wan, honey. Kate, o may kanta mangan tayon. Rumor kan dito silid mo. Jack pa'y mabisin, nanang. Mami ko nam. Tapno agbagay iti awag mo kin ni Dadim Adolphy. Kaasimat ni Lolak. Awan kadwa na ijay balay. Jack kayat dito'y. Agawid akon. Saan man anatangkan ti ulom, Kate? Anyat kay kayat mo apagyanan. Ijay rugak-rugak abalay. Wano to'y nagpintas kan nagdakkel abalay. Ni Lola ti kasapulag. Diyak kaya ti maisinagan ko na. Mairwam kan tumot laang. Maikawa ka laita. Tadamong pay lang amin ti maisinagan ko na. Ala, umay kakit din tamangan tayon. Agur-urayin ni Dadim ijay kusina. Apay akasla nagsangit ta anak mo lala. Inong tamsaman. Saan? Nga maikawa ka no. Mailiw sakin ni Lola na. Bakitan ni Lola am, Kate? Iti mabiit, ipulang nan ti bulod na abiyag. Awan ton ti kadkadwam ije balay na. Iso nga irwam mon ti bagim ditoy, wan? Di ka matanagan, takabayatan ti kaadam ditoy. Maitad amin na kayat mo. Agadal ka. Tasyak ti makaam mo iti gastusem nga giskwela.
tapno makaturpos ka. Wen Kate, baknang ni dadim. Nanam ay tibiyag ta iti sidong na. Iso nga agsingsingput ka ditoy. Di ka agsuksukir. Mala, mangantayon tan eh. Lumamiisan ti taraon. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Dolphy, honey, apay ajak makita ni Nana Intang ababaunan. Adda ka din ang ibaunam kan ko, na? Pinagawid kon, Lala. Bakatan, nakapsutan ngag trabaho day jay. Ha? Kat, asino nga ro ti sumukat kan ko, na? Agsapulak tubay, tane, narigat ti bastag taliklatan ni ti saan nga maam mo. Ado ijay lugar mi ti mabalin ko nga irekomenda, honey. Saan pa lang? Balasang matan di anak mo? Iso pa lang tagluto ka naglaba. Amo naman siguro at trabahuan na kita. Ha? Wan matkat di, Tainsuro nga min ni Lola na. Nairwam itirigat ti anak ko. Nasayat nga rod no kasta. Tapno makatulong mo't nito'y balay. Sana balay? Tabakasyon ita. Saan pa'y apa nag-ieskwela? Oh, at iti kwartam, Kate. Inka gumatang iti kayat mo agatangan. Agyaman ak, Daddy. Kasta, daddy, kunam kanyak. Takasla anak kamatan. Ibilang nakaspud nung amam. Tay bilang kamad kaspud nung anak ko. Katnood da ka sa pulam, ibagam lang kanyak, wan? Wen, Daddy. Agyaman ak iti kinasaya at kanyak. Awanan nyaman na. Basta para kada kayo itiinam. Tanapatag kayo kanya. Welcome to Jenna Almoida Drama. Kumusta kan, Mare? Okay kan? Wen, Mare, nairwam akon ngagmay-may sa dito'y balay. Kat kumusta mo't kanun jay apo kum ijay syudad? Nasaya at mat, nasingput ka no matag syuman kan kwa na. Kat nasaya at ano kasta? Maya taadalat takon takyo iti tunggal maysa. Wen agis iskwela ka no. Jay asawa ni Lala timang papaadal kan kwa na. Kasta aya. Aywan, nagkasarda ka din. Saan pa'y? Diyak ka mo no apay adida pa'y lagkasar. Diyak nga minunay makasarsarita di anak ko. Ni Kate nga apukok ti makasarsaritak. Kasta aya. Alakit sapay kumangarod Tagtultuloy ti kinasaya at ti agsyuman ijay apo ko, Mare. Apay anarabyan ka, Lala. Pasensya, honey. Tanalobat ti cellphone ko. Napanak kami nagpariban. Kat nagbayagak ijay parlor. Pambar! Ha? Ala, sumrakan. Tagsarita tayo tinalapat, Lala. Ni, apay akasta ti jar mo, honey. Agul uli makaklag, Lala. Ngam nabayagan amadmadlaw ko da ito'y. Kanayon ti panagpapintas mo. Kanayon ka marabyan asumangpet. Amok nga sa bali apagpapapintasam. Kan addalagid di kasin sinarak mo itirwar. Ni, saan apod no dayta? Si kalaang ti pagpapapintas sa kani. Manipod ita. Di kan ikan iti kwarta, Lala. Agrawam kan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Enrollment manan ni Kate Inton bigat, honey. Kuyuga kumama pa nag-enroll. Abay, addaya kwarta apag-enroll na. Ha? No adda kwarta yung aramatan nyo. Sige, i-enroll mo. Ngam no awan. Saanan? Dolphy, Sa pulam ti amat anak mo. Tatumawat ka iti pag-eskwela na. nabayagan nga awan kontak ko iti ama na, Dolphy. Katawan nga ron mabalin Ang trabaho latan ni Kate dito'y balay. Agtagibalay. Aglaba. Agluto. Agdalos. Kan aminen at trabaho ti balay. Imbes sa manang danak itagbalin ababaonan. Ti anak mulangan. Tapno makamenos tayo iti gastos. Ha? Kenuray si Kalala. Tumulong kamit iti trabaho diti balay. Surtreo ket dia. Tapara balay lat trabahuan nyo. Kunam, di nakparigatan iti trabaho, honey. Kunam agnam ayak no addaak iti poder mo.
Idi tadyak pa'y nadlaw tinagalas nga ugalim. Agpapaaram ka pa'y iti sa bali, kat adak lang arutan nga asawam. Sa anak mo't ngagpapaaram, Dolphy. Di ka naglibak. Nalaingak amang basa iti garaw ti may sa tao. Iso at di nakluklukwan, lalak. At tuyan ti pinatimplayo a kapeyo, Daddy. Isardeng mo ti mga awag kanya kiti daddy, si kakit. Tasan kamat ngalak. Ha? Sa pulam di pudno ng amam, ta iso tawagam iti kasta. Anda ka di pa'y paaramid yung kanyak, Tata. Alam tiyap apros ko iti bukot ko, taprosam ti likod ko. Nasakit manan. Ayan na ka di, Tata. Aday di silad mi. Di nakabote iti puraw. Agawam ka ne. Agluto ka pa'y numadamdama. Uwan, Tata. Sa anak ka di nga agenrol, Nanang. Saan pa'y laang taawan kwarta, Kate? Iso nga ano sampay laang tagtrabaho dito'y balay. Sana bali, taglaba, agdalos kan aglutulat aramidam dito'y. Kan tumulong ak, basta adawayak. Ay, Nanang. Dita ka di pa siya rin ni Lola? Inta kumamad kumustaan. Awan pa masahit ang agawid. Iso asaanan. Kunak man no ado ti kwarta ni Tata Dolphy. Kunayo ngamin idi abak nang. Wen, ngumadda ka no pangusaran na iti kwarta. Iso adi na kun inik-ikan iti kwarta. Kasla idi damo matlaan na singpet ni Tata Dolphy. Kasla umuy-uyong matan. Style na laday jay. Ngam nasingpot nga asawak. Irwam munti kas di nga style na, Kate. Uray siyaklaangan nga rod da agawid. At damot iduldulin ko abasita kwartak. Umanay mat siguro day dya pagpletek. Asinot ka tulungak dito'y ngay no agawid ka. Kan amangan no di ka nagsubli. Agsubliak, Nanang. Inaklapas siya rin ni Lola takaili kon at talaga. Kaya't kun amaarakop ni Lola. Sige nga rod, makaamu ka. Basta agsubli ka, ah. May sawon no lang aldaw mo ijay. Nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nagkuna apagawidam ti anak mo. Abay, kabailam amin at trabaho dito'y balay. Amumat adakkel to'y balay. Kabailam tar aramidan ti anak mo. Mabiit la ka no ijay, honey. May sawon no nga aldaw na laang ijay. Pat siyam da ita. Kung kuna na lang mat atap no palubusam. Sigurado asaan nga agsubli no palubusam. Ha? Ngamantakin ka da ita. No pagawidam ti anak mo, nasaysayat lang nga agawid kabatan, lala. Anya? Agsubli ka iti kinarigat no kasta. Oray di kay ikan iti kwartam. Libre amin akanam dito balay ko. Amin akagawan, libre ka ditoy. Agbibiyag ka adon niya dito'y balay ko. Ngam no labsingam ti kayat ko. Agsubli ka iti kinarigat. Iso amakamu ka. Di kan agawid, Kate. Ha? Kunak man no agawid ak ita, Nanang. Itang aldaw ti saritaan tayo apa nagawid ko. Saanon ta medyo maditirik na. Marigatan ak ngagtrabaho. Amo mo ti style ni Tatam Adolphe. Napudot ti ulo na no narugit ti balay. Agsubliak matla adagos, Nanang. Inton maminsanin nga agawid ka. Basta saan pa'y lang nga ita, Kate. Pangaasim ta saan ko maanatangken ti ulo. Lala, sigapay lang taglaba mapan makitsyenda ni Kate. Siyaklatan ti mapan makitsandahan ni. Saanan? Ni Kate Latan, tapno makay na namat. Kasi mat, iso lang arudin tagluto ka nagdalos, iso pa'y lataglaba. Di ka lamaas yan. Ha? Alan Kate, inka grubat, takuyugan ka amapan makitsyenda, o saran tilugan. Ninalang latan ti kadwayo ang makitsenda, Tata. Jak pa ngamin nakadigos. Ket inkag digos biitin ata urahin ka, makaurayak matgad. Nalan, agrubat kan. Da kayon ti mapan, Nanang. Sikan, ta sika ti kayat na akadwa. Agtungpal kan iti kayat na.
ta ang mga numakapungtot man. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ito isa ti pagtugawam, Kate. Tapno da pangikanta di talikod iti katangan tanong matamdama. Dito yan likod ti pagtugawak, tawang pa'y matkargana, tata. Dito nga rudan. Apay aya nakatap ka. Nabayag ka ngagnanaid ka na kami. Ngam naatap ka pa lang. Ala, umaykan. Uwan, tata. Ala, mapantan. Ha? Ay, sorry. Naigalis ti imak dito'y kambyo. Diyak ingagara tinang sagid di talupom Kate, nakita mat, naigalis ti imak dito'y kambyo. Ha? Talaga anay kan abalasangan niya, Kate. Okay. Mapantan. Tagdiretso tapay ijemol. Ala, mangpili ka niti kayat mo akawas kan sapatos, Kate. Bayadak amin na pilyam. Ay, kababain mo, tata. Saanan? Alakit din. Di kag babain. Gumatang tapay iti bag mo. Saanan, tata? Intay kit di makichendan. Madamdaman tunday ta. Alakit din. Mangpili kan iti kawas kan bag mo. Takalpasan na. Intanto pa'y mga iti restaurant. Itik autan tantulangan ni nanang mo iti kanan na. Okay? Welcome to Jenna Almoida Drama. Nanang, jak kayat dito yan. Agawid ako man ijay probinsya. Inakadwan ni Lola ijay. Ure ta sa anak mo nga gis eskwela. Saan nga rod akayat ni Dolphy ang pumanaw ka? Tawan katulungak dito'y balay, Kate. Basta man jak dito yan. Jak ngamin kursunada ti style ni Tata Dolphy. Kanayon nakapagmasahian katsak mutamutag masahe. Kat sursurwam Mamin anumot lang aramiden ti kasta. Sana ka komportable, nanang. Apay ngamin asyak ti pagmasahian na katanda kayo umat nga asawa na. Maasyan ka no kanyak. Di na kayat amabanugak. Napigpigsa ka kanong agmasahe. Basta man jakon. Sana ka komportable. Ikikam samot ngamin iti madi akay papanan ti papaaramid na kan ka. Basta gawid ako, nanang. No agawid ka, pagawidin nakmatan ni Dolphy. Kasanon ti biyag tano kasta. Agsublita manen iti kinarigan. Kakaiso na anapintas ti biyag ta dito Agkakaimas ti kankanin ta. Nalukneng ti pagturturugan ta. At dapay aircon ta. Agkakangina asabon ti us-usaran ta. Jak kalikaguman dagita, nanang. Basta agawid akon. Takayat ko na makita ni Lola. Nabayag nga mina na jak makontak ti cellphone na. Ang mga nadadaal, iso ajak maawagan. No kunak asaan, saan? Di naksukiran. No kayat mo anasaya at kakanyak, Kate. Oh, atoy lala. Ikan kay ti kwarta paggatang mo itabasto tinam. Tigatangam itabasto na. Agawid ka di probinsyayo. Tasarong karam matinam. Ha? Di ka umay? Usarin ta tilugan. Tatalo tayo kadakit nga agawin. Saanen? Intun maminsanen. Tadapay papanak. Kanjak kayat nga awan nagbati dito'y balay. Isong agbati ni Kate. Sika lang ti agawid, lala. Sikan ti pagparibanak alona, tas asideg. Masaduta ko nga agpasentro. Mas dawak mo't ngamin kan ka Nagasideng dito'y balay ang papanam. Ngam umadayo ka pa'y lang. Kasano, kat idinaudi nga inreban na, kat imangrag ti buok ko. Kat, dinigos mo mo't ngamin adagos. Karibreban, dinigos mo. Alakit din, rugyamon, tapno malpasan. Naimbag man dadaman ng kwartam ita. Wen, tainik kanak ni Dolphy iti pagmarket ko ayawid ijay probinsya. Ti amuna, nakaawid akon. Di na amo nga adda aklagayam dito kaaruba nga agpariban. Aglamang tangarod. Di tagmarangmang ditiruar. Idyo nagtipagyanan ta. Tolong! Ano tayo jay? Boses ti anak ko day ni Kate. Ha? Mabitang, mapanak di tabalay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di kan makapagkadkad, Kate. Kabukbukudan kayo.
Maramid kong tikay-ket ko kan ka. Itay ka pa'y lang ha. Busalan ka man lang. Awalan kay kibaing Dolphin. Aray ko. Tulog. Umay kan kay. Kumanutan dito eh. Darasam. Nanang. Nanang. Pakawanan na kanak ko. Dandani kan na isang maggapo kanya. Linaplapdak ti papanaw mo iti balay day alakay. Pakawanan na ko mano nagbali na ka man naging bubukod. Sorry anak ko. Nabayagin na sa bali ti madmadlaw ko iti day jalakay. Isa kayat kundi pumanaw. Naimbaglakit din ta sa anak anagawid ini. Tano saan? Nagbaligi siguro ti awanan bain anang gundaway kan ka. Diyak kayatan tag subli ang lugar nanang. Oray siya kanak ko. Nga masapul nga ikaro day ja Adolfi ti naramid na kan ka. Bak nang day siya tao. Awan laban tayo nanang. Makaamu di tanuan niya ti ibunga ti panagdarumta. Basta aramiden ta ti rumbang. Tapno agnakam day jay nga awanan bain. Nanang, ada kayo? Lola, da kami daytoy. Ni Kate kan ni nanang. Mabitlaan. Kumusta kayo, Lola? Ay na, agyaman na tanagawid kayo. Imbagtan asang patandak pa ya si bibiyag. Anya ka din day ta nga ibagbagayo na anang. Ala, pastra kanda kami man pay. Nalasomrag kayo. Ay, nakapsot akon. Diya ko nagbayag dito'y lobong. Adun ti marikrik na kitibagik. Agpa-check up kayo, Lola. Ipa-check up da kayo. Nagpa-check up akon, apok. Komplikado ti sakit ko. Sa bagay, bakit akon. Panawin mo't siguro na. Tapnoy po lang kunti bulod ko, abiyag. Saan, Lola? Agbiag kayo pa itinapaut. Adda kamin kaninanang. Agdadan na tayo manan. Lola, pengayin bati na kami matan. Aklo ng tanti na pagtang ni Lola. Makainanan ni Lola. Makonsensya lang amin. Gapoy ti panang panaw ko kan kuha na idi. No kaano ang makadanak manan, isumatan di papatayanan. Lola, ipatpatagaw na. Siyak ti ad-ad da ama konsensya, anak. Gapo iti panang ipanaw ko kan ka iti. Iso apakawanan na ko. Kat sapay ko mata napakawanak mata ni Lola. Gapo iti inaramid ko. Kat ikarik. Sulnitak tinagkuranga. Saan tan nga agsin, anak ko? Tinapalabas kat saanan amay subli. Ngam di tay kumasayangan tinabatbati ka nito, nga garamid iti kinaimbag iti pada tayo at tao. Sulnitan tinagkurangan kat pagbabawyan tibidot wano nagkamalyan tayo. Alaga gayam ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. And surat gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.